Tinhlayo ta mafu ya le magondzweni ta antswa kambe mfumo wa ha vilela swinene. Fokisi ra mfumo Bongani Jininda u ri vadlayi va Senzo Meyiwa va thoriwe hi Kelly. Va ka hina lawa i mahungu ya SABC hi ririmi ra Xitsonga ri perile. Ndzawulo ya vutleketli yi vika leswaku nhlayo ya vanhu lava nga dlawa emagondzweni hi nkarhi wa makhisimusi yi hungutekile loko yi ringananisiwa na nhlayo ya lembe leriya. Holobye Sindisiwe Chikunga u ri 1427 wa vanhu va dlawile emagondzweni hi makhisimusi ya lembe leri nga hela. Hambiswiritano, nhlayo leyi yi le ehansi ka 1452 ya lava nga dlawa hi makhisimusi ya lembe leriya ra 2022 ku ya eka 2023. Chikunga u ri vo tala lava nga dlawa lembe leri a ku ri vafambi hi milenge. Most fatalities were also recorded on Sundays, which is a new trend. Mafu yo tala ya humelele hi masonto ku nga leswi nga tolovelekangiki, ku chayela va tswotswiwile, ku hela ka vhiki ko leha, ku chayela hi rivilo hi swin'wana swa swivangelo swa timhangu leti. Eka 42 wa masiku ku sukela hi siku ra 1 N'wendzamhala 2023 ku fika siku ra 11 Sunguti lembe leri, mafu ya vafambi hi milenge i kwalomu ka 40 wa tiphesenti wa timhangu leti ku nga dlawa vanhu. Vo tala lava nga dlawa va le xikarhi ka 25 na 44 wa malembe hi vukhale. Ku chayela vanhu va tswotswiwile ku tama ka ha ri xivangelonkulu xa timhangu ta le magondzweni, laha vachayeri ni vafambi hi milenge va nwaka xihoko ni ku tlhela va famba emapatwini. The number of fatal crashes experienced over the 2023-2024 festive period, that is fatal crashes, is 1,184, which represents a 2.3% decline compared to 2022-2023 festive season when 1,212 crashes were recorded. Ku hela ka vhiki ko leha ni ku hela ka vhiki laha vanhu va holaka hi swona swi nga endla leswaku ku va na nhlayo ya le henhla ya timhangu. During this festive season, we stopped people who were driving under the influence of alcohol at about around 7 o'clock in the morning during the week. Tlumbana ka mimovha ko hlaya ku humelele hi vhiki ro sungula, laha vhiki ra vunharhu ni ra vumune ma nga engetela nhlayo. Gauteng yi ve ni timhangu to tala to tlumba laha va vulaka leswaku ka ha ri na ntirho wo tala lowu faneleke ku endliwa. As part of our commitment as Gauteng on ensuring that we save lives, especially on our roads, was to launch a road safety campaign under a hashtag Fatela. Sweswi va ta languta eka malunghiselelo ya ku hela ka vhiki ko leha ka Paseka, laha va tshembaka leswaku ku nghenelela ka ha ri ni nkarhi swi ta pfuna eka ku hunguta mafu emapatwini. Ntshamo wo lavisisa matikhomelo ya muavanyisi Nana Makhuvele wu hlwerisiwile nakambe, wu yisiwe eka siku ra mundzuku. Ntshamo wa huvo ya matikhomelo ya vatirhi va le ka xiyenge xa vululami leyi nga na ntirho wo hlengeleta vuxokoxoko mayelana na xivilelo ehenhleni ka muavanyisi wa khoto ya le henhla Nana Makhuvele wu yimisiwe ku ringana 24 wa tiawara. It was not a unanimous decision as such, but it is the decision of the tribunal that we stand down until 11 o'clock tomorrow for Judge Makhubele to give evidence before this tribunal. Loko huvo yi endla vulavisisi hi vuenti na leswaku leswi swi nga ha vula leswaku u fanele a tshika ku nyika vumbhoni loko vona va karhi va yisa ntirho wa vona emahlweni, Makhuvele u vule leswi landzelaka. I did not say I do not wish to give evidence. I want to give evidence. I need guidance of counsel that was representing. Mhaka leyi sungule hi 2017 loko Makhuvele a bumabumeriwe hi JSC ku va a thoriwa ku va a wela eka vaavanyisi va le Gauteng hi siku ra vuntlhanu hi n'hweti ya Nhlangula 2017. Masiku yambirhi endzhaku ka loko Makhuvele a thoriwile tanihi mutshamaxitulu wa bodo ya PRASA hi Hukuri 2017, hofisi ya presidente yi humese xitatimente lexi tiyisisaka leswaku Makhuvele u thoriwe tanihi muavanyisi. We are 5 years into the process and we still haven't reached the end. The millions of money that has been spent on this process is really shocking, right? The booking the venue for this week alone, it runs into the thousands, and that money could have been better spent. Nhlangano wa vaakatiko wa #UnitedBehind va kombise ku vilela hi 2019 hi swihehlo swa leswaku Makhuvele u tirhisa matimba hi ndlela yo biha hikuva a ri eka swivandla swimbirhi, xa mutshamaxitulu wa SOE hi le tlhelo a ri muavanyisi. Vandla ra ANC eKwaZulu-Natal ri yimise vakhanselara vanharhu entirhweni. Lavanharhu va hehliwa hi ku tirhela rin'wana vandla ra tipolitiki. Matsalana wa vandla exifundzheninkulu u bile na nhlengeletano ya mahungu namuntlha. We've made all the means, but we could not make means of a man who is gone. He has gone, is behind us now. We are opening a new chapter. Vurhangeri bya ANC eKwaZulu-Natal va ri va ringete matshalatshala hinkwawo ku khorwisa khale ka President Jacob Zuma ku tlhela a languta kahle xiboho xakwe xo gangisela tivhoti vandla leri ha ku vumbiwaka ra Umkhonto we Sizwe, kambe swi tsandzile. Vandla ri vula leswaku Bheki Mtolo u ri komitinkulu ya xifundzankulu yi yimise nyana vakhanselara vanharhu lava nga ni vuxaka ni mavandla man'wana ya tipolitiki. Members of the ANC who associate themselves and participate actively in activities of other political parties that contest elections against the African National Congress, they are presumed as having left the ANC and voluntarily terminated their membership and will be removed from the membership register of all our members. Loko swi ta eka mafambiselo, vandla ri ri le ku tirhaneni ni mintlhontlho ya vukorhokeri eka timasipala tin'wana, kumbe ni ku cinca ka ntlhanu eka timasipala to fana ni le KwaDukuza, Umdoni na Ray Nkonyeni. Va ri va thole vatirhi vantshwa hi xikongomelo xo antswisa vukorhokeri bya timasipala tin'wana. ANC yi tlhele yi tivisa leswaku President Cyril Ramaphosa u ta va ni imbizo eThekwini ku languta mintlhontlho leyi vaaka ndhawu va nga langutana na yona. Ku languteriwe leswaku President u ta tivisa siku ra nhlawulo n'hweti leyi taka eka ntirho wo pfula palamende. Afrika-Dzonga i rin'wana ra ku tlula 50 wa matiko lama nga ta va na minhlawulo lembe lera 2024. Khomixini ya nhlawulo IEC yi karhi ku kondletela vaakatiko ku katsa na lava nga le ntsungeni wa malwandle ku tsarisa ku ya vhota. To ensure that we register people who have not relinquished their citizenship and taken other citizenships elsewhere, there's a requirement for an identity document as well as a valid passport. The requirement for a valid passport is precisely intended to check whether the person is still a citizen of the Republic. So that's how we check, by using a valid passport. It is for us as the Commission to make it as easy as possible within the legal framework to ensure that those South Africans firstly register. And in that regard, in December, we launched an online registration portal for South Africans who are living abroad, and close to 10,000 of South Africans abroad have used that portal to register themselves. On the continent, we are one of the few countries. Most of them are only now starting to introduce voting for citizens who are living abroad. The DRC introduced this thing for the first time in the elections they held in December, and a few others do. But it is not as extensive as we have it. In our case, the law demands that voting facilities be established at all diplomatic missions of the country. And that would include embassies, high commissions, and consulates. So we are a leading light, so to speak, in terms of that facility. A lot of commissions do come our way to come benchmark our procedures and try to tweak them for implementation in their national jurisdictions. Khoto ya le henhla ePitori yi twe leswaku Kelly Khumalo hi yena a nga xava vanhu ku ya dlaya n'watipalo wa Bafana Bafana Senzo Meyiwa. Leswi hume eka xitatimende xa mulavisisinkulu wo dlawa ka Meyiwa, Brigadier Gininda. Xitatimende xi vuriwa ku va xi huma eka vahehliwa vambirhi Muzi Sibiya na Bonga Ntanzi. Fokisi eka nandzu wo lavisa ku dlayiwa ka Senzo Meyiwa, Brigadier Bongani Gininda u hlaye xitatimende lexi paluxaka ku ri muhehliwa Muzi Sibiya u kombise ku ri xiyimbeleri Kelly Khumalo hi yena munhu loyi a nga humesa xileriso xa leswaku Meyiwa a dlayiwa. Khumalo a ku ri murhandzi wa Meyiwa hi nkarhi wa kona. Gininda a hlaya xitatimende kusuka eka xikombelo xa gqwetha ra vahehliwa Thulani Mngomezulu loyi a yimelaka muhehliwa wo sungula ni wa vumbirhi. Sibiya u boxe leswaku Khumalo u hakerile naswona a koxa ku ri Meyiwa a dlayiwa. The accused was further linked with circumstantial evidence wherein he, minutes after the incident, made disclosures and remarks at a family gathering he attended in Vosloorus as to the killing of Senzo, even before the death was reported in the media. He is further linked by means of a formal confession he made to the commissioned independent officer on the 30th of May 2020. In this confession, he clearly implicates Ms. Kelly Khumalo as the person who gave them the instruction to kill Senzo Meyiwa. Tshamo u ya emahlweni ekhoto ya le henhla ePitori. Khoto ya le henhla ePitori yi vone nandzu Onthatile Sebati mayelana no dlawa ka mune wa vanhu va ndyangu wa ka vona. Sebati u voniwe nandzu kun'we na vahehliwakulobye vambirhi lava nga maxaka ya yena. Lavanharhu va vuriwa ku va va dlaye vatswari va Onthatile Sebati, makwavo na sesi wa yena loyi a bihe emirini. Va dlawe ekaya ka vona eMakau kusuhi na le Brits nhungu wa malembe lama nga hundza. Lava nga dlawa va love hi ndlela ya tihanyi. Murhangeri wa xikungu xo va dlaya i Onthatile loyi a ri na 15 malembe loko va dlawa. U byele maphorisa leswaku u twe mpfumawulo wa xibelesa hi nkarhi lowu a ya halata mati ehandle endzhaku ko hlantswa swibye. U ri u tlhelele endlwini hi ku tsutsuma ku ya lavisisa, kambe na yena a balesiwa thanga. Hi 2021 Sebati u ve a pfumela leswaku hi yena a nga dlaya swirho swa ndyangu wa yena. U tlhele a vula leswaku u endle xikungu na maxaka ya yena man'wana loko a dlaya ku nga Tumelo na Kagisho Mukoni. Va ve va rhwexiwa milandzu ya mune yo dlaya, ku phanga hi ndlela ya madzolonga, ku kumeka na xibalesa xikan'we na ku yiva. Va ndyangu wa Sebati va enerisiwa hi xiboho xa khoto. So I'm happy that the sentencing has gone like that, and that justice prevailed. Maybe when she's in custody, maybe she will, or they will rehabilitate her, of which I doubt. I'm thankful for the court to take the decision. Hence, we've really lost family members. But now, up to now, I think we are going to have a closure. Lavambirhi Tumelo na Kagisho va tshike xikombelo xa bail naswona sweswi va le khotsweni. Va ta tlhela ekhoto kusukela hi siku ra 16 ku ya fika hi siku ra 19 eka ntshamo wo rhangela xigwevo. Hi se mahlweni mahungu ya SABC. Vavanuna lava hehliwaka hi ku bukutela vatirhi vambirhi va le mapurasini no va sasameta hi timbyana a va ri ekhoto ya le Groblersdal eLimpopo. Nandzu wa vona wu yisiwe eka wa vunharhu wa vhiki leri taka. Mutirhikulorhi Pimani Baloyi a ri ekhoto ya le Groblersdal. A ku ri na mphesamphesa namuntlha emahlweni ka khoto ya magistrate le Groblersdal loko va ehleketeriwa vambirhi lava nga khomiwa hi nandzu wo mbeyetela loku hleketeriwaka leswaku wu nga va wu yelana na swihlawulambala va tivonakarisa emahlweni ka khoto leyi ku va va endla xikombelo xa beyili. Lavambirhi ku nga Piet Groenewald xikan'we na n'wana wa ko ka nga riki wa ngati Stephen Greef va khomiwe vhiki leri nga hela hi Ravumune endzhaku ka loko ku hehliwe leswaku va mbeyetele va tlhela va tlhava hi tinayiti va heta va sasameta hi timbyana un'wana wa mutirhi wa vona epurasini ra vona kwala endhawini le Mpumalanga. Ku hehliwa leswaku lavambirhi a va hehla mutirhi lowuwani leswaku loyi ku nga murindzi epurasini leriya leswaku u ye ntirhweni a tswotswiwile, laha va nga vuya va n'wi mbetela va heta va n'wi sasameta hi timbyana. Lavambirhi mhangu leyi yi vuriwa leswaku yi humelele hi Ravunharhu, va vuya va khomiwe hi Ravumune. Namuntlha va tivonakarisa Ravumbirhi mahlweni ka khoto leyi laha va languteriweke ku endla xikombelo xa beyili. Tanihileswi mi swi vonaka le ndzhaku ka mina, maphorisa va pfale tindlela hinkwato leti kongomaka ekhoto leyiwani, laha eka sayiti leriyani ku nga na vanhu lava va nga va nhlonge yo basa lava va seketelaka leswaku lavambirhi va ntshunxiwa hi beyili, lava va nga khoma mijeko leyi yi nga wa mfumo wa khale wa Transvaal, lava va koxaka leswaku lava a va ntshunxiwi hi ku ya hi vona nandzu lowu wu yelana na nhlohlotelo wa swa tipolitiki. Kasi eka tlhelo leri koho maphorisa na voho va pfarile, kambe ku na vaaki lava kombisaka ku vilela, lava koxaka leswaku lavambirhi va fanele va nga tshunxiwi hi beyili. Va vula leswaku va karhele hi timhangu to fana na leti endhawini ya Groblersdal. Endzeni ka khoto namuntlha xikombelo xa lava xa vahehliwa vambirhi xi sungurile laha mahlweni ka khoto, laha hi nga vona mulavisisi eka nandzu lowu, phorisa leri lavisisaka nandzu lowu ri nga ya ri ya nyika vumbhoni, ri kombisa leswaku a ri pfumelelani na leswaku lavambirhi va ntshunxiwa hi beyili. Ri vula leswaku ri chuhela vutomi bya vona, ri tlhela ri kombisa leswaku loko va kha va endla vulavisisi bya vona va kume leswaku Tatana Groenewald u na nandzu wun'we, u tshame a khomiwa a gweviwa eka nandzu wo ringeta ku dlaya. A tlhela a vula leswaku kasi n'wana wakwe yena Mr Griff yena ku na nandzu lowu wu nga yimisiwanyana ka nkarhi wa sweswi loko a yimeriwe xiviko xa tinqulu. Randi yi tiyelerile loko yi pimanisiwa na timali ta matiko ya misava. Nxavo dolara i 18 rand 80 cents, pondo i 24 rand 1 cents, euro i 20 rand 54 cents, kasi pula ya Botswana 1 rand 37 cents. Minkavelo ka JSE a yi ri ehenhla namuntlha. Nsuku $2,032 hi awunsi, platinum i $907 hi awunsi, nxavo wa oyili mbisi $81.71 hi phongolo. Riperile a langusele leswaku maxelo ya hina namuntlha hi khomele yini. Eka madyambu ya namuntlha ku ta khanselo timpfula loko hi languse kona kwala xifundzeni xa le Limpopo ku ya fika na kona kwala KwaZulu-Natal, tindhawu tin'wana ta kona kwala Eastern Cape na kona a Western Cape timpfula ta kha ti ya emahlweni, kambe ta khanselo timpfula to vevuka. Na siku ra mundzuku timpfula ta kha ti ya emahlweni ku ya fika kona kwala Eastern Cape, laha nga ta khanselo mpfula yo vevuka kona kwala ka 30%, kambe Western Cape ta khanselo moya wo titimela wu nga ta va wu ri kona. Kambe exifundzeni xa le Gauteng ta khanselo timpfula to vevuka, kambe ta maxelo ta khanselo ku hisa loko hi languse Pitori xikan'we na kona kwala Johannesburg, Soweto xikan'we na kona kwala Bronkhorstspruit na kona a Springs maxelo ta khanselo ku hisa eka siku ra mundzuku. Kona xifundzeni xa le Limpopo ku ta khanselo ku hisa ku antswa loko hi languse Giyani xikan'we na kona kwala Messina, Thohoyandou xikan'we na kona kwala Tzaneen, Phalaborwa ta khanselo maxelo hisa swinene xikan'we na kona kwala Thabazimbi, Lephalale xikan'we na kona Abilavila ta khanselo kona kwala ka 32 wa ti-degree. Kambe xifundzeni xa le Mpumalanga ku hisa swinene Skukuza ku langusela maxelo hisela ku antswa loko hi languse Lydenburg xikan'we na kona kwala Caroline, Mbombela na yona ta khanselo maxelo ku fumela kona kwala ka 27, Emalahleni na Middelburg maxelo ta khanselo ku hisa kona kwala ka 27 na 29 wa ti-degree. Kambe xifundzeni xa le KwaZulu-Natal ku hisa Vryheid xikan'we na kona kwala Ladysmith, Ulundi na kona Richards Bay, Pietermaritzburg ta khanselo maxelo hisa kona kwala ka 27 wa ti-degree. Kona xifundzeni xa le Eastern Cape ku hisa loko hi langutisa Mthatha xikan'we na kona kwala Komani, Cradock yi ta khanselo maxelo hisa swinene xikan'we na kona kwala Graaff-Reinet, Gqeberha yi ta khanselo maxelo ku pfumelelanyana kona kwala ka 29 kambe 25 ka Gqeberha. Kona ku ta khanselo maxelo hisa loko hi langutisa kona kwala Vredendal xikan'we na kona kwala Clan William, Cape Town yi ta khanselo ku hisa swinene, Beaufort West maxelo ta khanselo ku hisa kona kwala ka 39 wa ti-degree. Kambe a Northern Cape ku hisa Springbok, Upington yi ta khanselo ku hisa swinene ngopfu xikan'we na kona kwala Kimberley, Kuruman, Sutherland maxelo ta khanselo ku hisa xikan'we na kona kwala ATR. Kambe xifundzeni xa le Free State ku ta khanselo ku hisa na kona ku ta khanselo ku hisa swinene loko hi langutisa kona kwala Bloemfontein xikan'we na kona kwala Welkom, Frankfort na yona yi ta khanselo ku hisa, Bethlehem yi ta khanselo ku hisa kona kwala ka 31 wa ti-degree, kambe na kona Ficksburg maxelo ta khanselo ku hisa kona kwala ka 31 wa ti-degree. Exifundzeni xa le North West, Tosca yi ta khanselo ku hisa swinene xikan'we na kona kwala Mahikeng, Rustenburg yi ta khanselo ku hisa xikan'we na kona kwala Vryburg, Potchefstroom yi ta khanselo maxelo yo hisa xikan'we na kona kwala Klerksdorp la nga ta khanselo kona kwala ka 32 wa ti-degree. Hi swona leswi hi mi khomele swona eka maxelo riperile.